Kazubire kubaramutsa no kubakaze mwese abanywanyi bacu muriko murabana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza. Sabwe kaze mu makuru agezweho ariko aravugwa cane ejyanye no ngaha mu gihugu c'u Burundi. N'amakuru agaruka ku bisata bitandukanye, amakuru avurwa mu mutekano, ivya politike hagati k'akatsina muntu ndetse n'ayandi makuru yose abariko aragarukwako bumenyesha amakuru bitandukanye ku mbuga ngurukana bumenyi ayose turatoza tukabashikiriza idonido ingingo imwe ukwayo. Muri kano kanya rero tukaba tugiye kugaruka ku makuru yihuta hadushikira yavurwa mu mutekano. Umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye yishikiye mu ikambi y'igisirikare, amajambo ahavugiye arahambaye cane, turaza kuyagaruka ko amajambo arabana n'umutekano. Ivyo Evaristo Ndayishimiye akaba abivuze mu gihe hari ayandi makuru nayo turibuze kugaruka ko avuga yuko hari abantu bane bakomerekeye mu mutego w'abitwaje ibigwanisho. Evaristo Ndayishimiye batazira General Neva yoba yabivuze ko iki, turaza kubimenya muri ano makuru. Turaza kugaruka kandi mu makuru harabana n'umutekano nanone avurwa mu ntara ya Cibitoke, hibonekeza abapolisi, abasirikare, imbonerakure nyinshi ku rubibe rw'u Burundi na Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Boba bariko barakora iki? Ese imvo zoba ari zihe? Umutekano woba wifashe gute? Ivyo byose twabiteguye muri ano makuru, turaza kugenda tubigaruka ko ingingo imwe ukwayo. Izo ni impfunyapfunyo banywanyi bacu tugiye kubana muri ano makuru, ariko n'ibindi vyose nakubwiye turaza kugenda tuvyumviriza ingingo imwe ukwayo. Cotegerezwa gukora conyene no gufyonda kuri sabone kugira dushize ko inkuru urajwa mu bambere bashikirwa nazo. Ku banywanyi bacu jo muri ngaha mu Burundi reka ndabahe kaze nanabipfuriza guheza gigwa. Nahaye kaze kandi abanywanyi bacu mudukurikira muri mu bihugu vy'abanyi, mu bihugu bitandukanye ijyanye n'inonga ku mugabane wa Afrika ndetse namwe muri ku migabane y'amakungu ya kure. Ndabaramukije cane. Ndaramukije kandi ku banywanyi bacu batwereka urukundo bakakurikira amakuru n'ibiganiro tubashikiriza ndetse bakanabisangitsa bagenza abo. Muri kano kanya reka tubanze dutangurire ku makuru avurwa mu mutekano. Umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye hari ivyo yavuze mu ikambi y'igisirikare, ivyo yavuze bikaba bije inyuma y'ibindi turibuze kurabira hamwe ku mutekano muke uri kuravurwa ijya nino ga mu gihugu c'u Burundi. Umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye batazira General Neva kuri uyu wa mbere akaba yahuye n'abasirikare bo mu ntara ya Bubanza. Akaba rero yari yishikiye mu ikambi y'igisirikare, aho Evaristo Ndayishimiye yagarutse ku majambo atandukanye, akabwira ico abasirikare bategerezwa gukora mu gihe bariko baracungera umutekano w'igihugu. Mukuru w'igihugu c'u Burundi rero akaba kuri uno wa mbere ari naho yuguruye ihinguriro rikora amakara ava mu micafu itandukanye, rikaba rero riri mu ikambi y'abasirikare ya Muzinda mu ntara ya Bubanza. Evaristo Ndayishimiye mu bindi yagarutse ko akaba yakeje igisirikare c'u Burundi ku kuntu kiriko kirakingira ibidukikije, aca anamenyesha ko rero leta y'u Burundi izobashigikira. Akaba yasavye kandi abasirikare kubandanya bacungera umutekano w'igihugu kugira ntihagire umwansi abaca mu ryahumye. Ivyo yabivuze mu gihe hari amakuru tugiye kubashikiriza kandi dufitiye ivyemezo avuga yuko mu Cibitoke hibonekeza abasirikare, abapolisi, imbonerakure nyinshi ku rubibe rw'u Burundi na Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Ku muhingamo wo kuwa gatandatu igenekerezo rya 11 Nyakanga, urusha n'uruza rutari rumenyerewe rw'abasirikare, abapolisi hamwe n'imbonerakure, ugwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD bose bafise ibigwanisho vyinshi rwaribonekeje ku rubibe rw'u Burundi na Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo mu makomine ya Rugombo ndetse na Buganda, intara ya Cibitoke, uburaruko bushira uburengero bw'u Burundi. Abanyagihugu begereye urwo rubibe bakaba baratewe ubwoba n'umutima uhagaze kubera urwo ruja n'uruza rw'abasirikare, imbonerakure ndetse n'abapolisi. Rimwe mu masoko yacu mu gisirikare rikaba rivuga ko hari amakuru yuko abagwanyi b'abarundi boba bagomba gutera u Burundi. Nido mu makuru dufise avuga ko imitumba bariko ari imitumba itandukanye, harimwo
nka Kagazi, Rusiga muri komine Rugombo ku rubibe rumwe hamwe n'imitumba ya Ruhagarika, Gasenyi, Kaburantwa ndetse na Nyamitanga ho muri komine Buganda, intara ya Cibitoke, uburaruko bushira uburengero bw'u Burundi ku rundi ruhande. Isoko ryacu mu gisirikare ritomora ko vyose vyatanguwe n'amakuru baronse yavuga ko imigwi y'abagwanya ubutegetsi bw'u Burundi ngo yoba igomba kwinjira ivuye muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Umwe mu ntwazangabo iri ku kirindiro co mu Cibitoke yemeza amakuru ava mu banyagihugu bo mu misozi miremire yo muri grupema ya Remera ndetse na Gahanda ho mu kiyaga ca Rusizi muri teritwari ya Uvira muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Abagwanyi b'abarundi boba bariko bariyegeranya kugira ngo batere Uburundi, nico gituma tumaze kubimenyeshwa twahisemwo gutsimbatagiza umutekano ku rubibe, niko iyo soko ryacu mu gisirikare rivyemeza. Abanyagihugu bo ku mutumba Nyamitanga baratekiwe n'ubwoba babonye ubwinshi bw'abo basirikare, abapolisi n'imbonerakure. Twari twibaza ko hari igitero kibaye, naho biruko rero ntidutahura igituma inzego za leta zijejwe umutekano ziherekezwa no gwaruka rw'imbonerakure zitwaje imipanga ndetse n'amagurude, niko abanyagihugu bo ku mitumba ya Kagazi ndetse na Rusiga bagaragaza amakenga yabo. Urongoye ikambi y'igisirikare ya Cibitoke hamwe n'urongoye igipolisi mu ntara ya Cibitoke arahumuriza abanyagihugu bafise amakenga, bavuga ko ari igikorwa ca misi yose abasirikare bama bakora. Abo bategetsi bakaba basaba ko abanyagihugu bodoma urutoke ku muntu wese batamenyereye canke biketse mu karere, ariko rero ntibashatse gusigura icatumye hibonekeza mu basirikare ndetse no mu gipolisi bazanywe imbonerakure zitwaje ibigwanisho bito nk'uko amakuru yadushikiye avyerekana. Ivyo kandi nanone bibaye mu gihe mu makuru twabashikirije twababwiye nibara ryaguye muri Mugamba, aho abantu 4 bakomerekeye mu mutego w'abitwaje ibigwanisho. Umugwi witwaje ibigwanisho warateze umutego imodokari ku mutumba wa Cogo ho muri zone ya Vyuya, ni mu makomine ya Mugamba intara ya Bururi ubumanuko bw'u Burundi. Abantu 4 barakomeretse, abateze uwo mutego bakaba bataramenyekana. Ababibonye bakaba bavuga ko uyu mutego wabaye mw'ijoro ryo kuwa gatandatu. Twumvise urwamo rw'amasasu turatangura gusha ubwoba. Inyuma y'umwanya mutoya urwamo rw'inkoho rwaraheze, niho rero twahavuye tumenya ko imodokari yo mu bwoko bw'ikamyo ariyo yaguye mu mutego w'abantu bitwaje ibigwanisho ku mutumba wa Cogo. Abakoze uwo mutego bakaba barakomerekeje abantu 3 bari muri iyo modokari hamwe n'uwunguruza abantu n'ibintu kw'ipikipiki yariko arahaca muri uyo mwanya, niko vyiganwa n'umunyagihugu yari ngaho. Abakomeretse baciye bajanwa ku ivuriro rihegereye kugira ngo bavurwe. Hampande y'abakomeretse ikamyo yari yikoreye amakara yaraturiwe, ipikipiki iribwa. Igipolisi n'igisirikare vyaje gutabara bishika bitevye. Abakozi ico gitero bari bamaze guhunga. Abanyagihugu bavuga ko imitego yama yakozwe muri ico gice, bagasaba ko hoshigwa ikirindiro kugira ngo umutekano ukomere muri iyo ntara. Rero amwe mu makuru yaragezwe ko mu mutekano yavurwaga cane, ayandi makuru abariko haragaruka ko ijya nino turacariko turayatoza. Mu makuru yacu ataha muraza gukurikirana ibindi biriko biragaruka ko cane. Cotegerezwa gukora conyene no kuba warafyonze kuri sabone kugira dushize ko inkuru n'ibiganiro urajuba mu bambere bashikirwa navyo. Eka ndabike banore rero banywanyi bacu muriko murabana natwe cane mwe mutwereka urukundo muri mu bihugu vya Buraya, namwe bwe muri mu bihugu vya Aziya ndetse namwe muri ku mugabane wa Amerika, abadahengeshanya kutwereka urukundo muduha ivyumviro ndetse no kudushikiriza amwe mu makuru mufise. Mwese turakenguruka cane. Makuru yacu ataha tuzogaruka ku yandi makuru
turiko turakora ko amatoza arabana n'umutekano vyose mukazobikurikira ngaha kumbonesha kuri yacu imwe rudende ibashikiriza amakuru atohojwe neza kandi amakuru afitiwe ivyemezo. Ibihe vyiza kuri mwese nivyo ndabipfurije mukanya n'andi makuru ntimuze gucikwa nayo.